Hale amanami dan di benua gijang. Saya pinakabadia magamu, saya kemahajawanmu, saya saat malam ni oham di benua tongawan songon di benua gijang. Lewan mahatu kami sadariwan hangulan siapari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan nambah dosa tu kami. Unang kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangaku. Kay hodo na pun harajon, dohot agogon, o dihasangapon saleleng nileleng na. Amen. Au porsea jadi bata joba. Ido ama pargogona so hatudusan na tumampalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jawaban na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegawian si Anton di pabadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumawan na bernit di pangumuman ni Silatus na matetak pajal do ibana di haupenak silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manek tu sogo la hudul tu siamon ni debata jaoba amanai pagogona so hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi alak na mangolo dohot na mate au posea diton di pabadia jal adong sadahoria na badia horia hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolo do sogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amen.